Salam sehat sahabat krok-krok ya dimanapun berada. Hari ini saya memberikan tips ala nenek saya dulu, sang tabib krok-krok generasi kedua ya. Bagaimana cara mengatasi batuk yang membandel ya. Yang udah mungkin berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun nggak sembuh-sembuh ya. Ternyata ya sebenarnya ini rahasia tabib, tapi karena saya ingin sekali berbagi agar banyak yang sembuh karena ramuan ini sebenarnya ramuan sangat gampang dicari ya. Oke, yang pertama kalau uh, herbal untuk mengobati batuk itu yang pertama ambil jahe ya, jahe satu rimpang aja, jahe satu rimpang mungkin sebesar ini gitu ya, satu rimpang, kemudian ditumbuk-tumbuk dihalusin gitu, kemudian bawang merah tiga saja, tiga ya, tiga, ingat harus ganjil ya. Kalau tiga, kalau lima ya, tapi tiga aja yang baik. Kemudian dihalus-halusin juga ya. Setelah itu ditumbuk, dibareng-barengin gitu, dicampur-campur, maksudnya campur-campur. Habis itu dikasih air hangat dikit aja, air hangatnya ya. Itu dengan ampas-ampasnya tuh dikasih air hangat. Kapan perlu tuh ada madu asli ya, dikasih tuh dicampurin semua di situ, kemudian diminum. Itu minumnya tuh saat mau tidur ya, tidur malam itu ya minum ya. Lakukan nggak usah lama-lama, 1 minggu ya. Kalau kalian sudah lakukan itu dan sembuh, tulis di kolom komentar ya. Sekali lagi ini rahasia tabib tapi saya bagikan untuk Anda ya. Saya ingin semua orang tuh sehat ya. Kalau orang sehat itu nggak ada pikir yang aneh-aneh ya. Orang sehat itu biasanya energik, bahagia, dan sejahtera tentunya. Oke ya, salam sehat.